wa futtihat minhum albasairu wal absar fa sami'u qawlahu ta'ala innama hadhihi alhayatu dunya mata' wa inna al-akhirata hiya darul qarar fatawajjahat himamuhum ila idamatil istighfar wa tasbihihi subhanahu wa hamdihi bil asiyyi wal ibkar walazamu buyutallahi fi ardihi liqawlihi fi hadisihi alqudsi inna buyuti fi ardi almasajid wa inna zuwari fiha ummaruha fatuba li abdin tatahhara fi baytihi summa zarani fi bayti fa haqqun ala al muzuri an yukrima zaira. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala zalimin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa naskuruhu wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa qadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du fa ya ibadallah, as-salawatul khamsu farida ala kulli muslimin wa muslimah ghani aw faqir sahih aw marid dhakarun wa unsa muqim aw musafir fi amn aw fi xawf. innaha qurratu aynil almuminin wa ma'aarijun lilmuttaqin. annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal ju'ila qurratu ayni fi salah aw kama qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam as-salaatu imaadu diin faman aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad taraka diin aw faqad hadama diin. qaala allahu subhanahu wa ta'ala inna as-salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. qaala aydan fa xalafa min ba'dihim xalf adaa'u salaata wa taba'u sahawaat fa sawfa yalqawna ghayya. wa qaala aydan fa waylun lil musalliin alladhiina hum an salaatihim saahuun. Ibn Abbas radiyallahu anhuma qaal hum alladhiina yu'akhkharuunaha an waqtiha. qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam man taraka salaata al-asri faqad habita amaluhu. anna Cheikhul Xadim radiyallahu ta'ala anhu qaala wa'lam bi anna afdala at-ta'aati salaatuna fi awwalil awqaati wal tusbitan fihi jamaa'atan tuqiim as-salawaatil xamsa daban ya hakiim. allahumma fasalli wa sallim wa baarik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman kasira walhamdulillahi rabbil alamin. mbokk jullit yi noo ngi sant yàlla borom bi